Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Котьку сямен кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын ужъёс кутскизы «Кышкытэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя. Туэ та проект улсын оглом 20 иськеме выль асфальт вордэмын луоз. Кышкымыт ож нуналъёс. Уйвӧтын гинэ шудо пинал дыр. Мылкыдъёс ог выллем, но историез котькуд ветеранлэн, Анна Корепановалэн но аслаз. Дорын пукон режим — со творчестволы луонлыкъёс. Таӵе малпанэн чудья жени удмурт рейв улсын эктӥсь нылъёсын коллекция кылдытон борды басьтӥськиз. Нош кутском лыдпусъёс бордысен. Туннэлы, 8-тӥ куартолэзьлы, Удмуртиын коронавирусэн черланъя сизьым выль учыр пусъемын. Ковид-19 диагноз пуктэмын Ижкарын ньыль улӥсьёслы, быдэн одӥген выль висисьёс шараямын Пичи Пурга, Эгра но Каракулино ёросъёсын. Ёросъёс сярысь верано ке, тужгес но трос черламъёс пусъемын Алнашын. Но туннэ нуналлы кылемын висёнлэсь чылкытэсь ёросъёс но, соос вить. Вераськон мынэ Балезино, Красногорск, Сьӧлта, Сюмси, Шаркан сярысь. Та вакытэ Удмуртиын ог 60 процент экономика ужа, вераз туннэ Элькун тӧро. Лыдпус йылыны быгатысал 12-тӥ куартолэзьысен. Та нуналысен усьтыны чакламын вал непродовольственной нимаськись вузкаронниосты. Нош отын бадӟым процентэз уж бергатӥсьёс луо, но туннэ Элькун тӧро мукет малпанзэ шараяз. Мы не даём такое разрешение непродовольственной розницы, к огромному сожалению. Это очень большое количество предпринимателей. И будем наблюдать за ситуацией с 12 мая до конца следующей недели. Если всё-таки ситуация именно с использованием средств индивидуальной защиты будет лучше, и у нас будет стабильная ситуация с приростом, значит, с выявлением инфекции у граждан, не будет взрывного роста, то тогда можно говорить о разрешении работать. Но 12-тӥ куартолэзьысен ужаны лэземын обработка удысысь вань предприятиослы. Усьтӥськозы МФЦ-ос, нотариальной контораос, автосалонъёс, сиён-юонэн но сад-бакчаослы вузъёсын рынокъёс. Нош арлыдоослы чаклам юртъёсын карантин азьланьтӥськоз. Элькун тӧролэн пуктӥзыя, та объектъёс 23-тӥ куартолэзёзь ворсамын чыжы-выжыослы но транспортлы. Со сяна, арлыдоослэсь но соосын ужась, нош табере соосын ӵош улӥсь ӧнерчиослэсь нуналлы быдэ температуразэс эскеро. Висьыны кутскем муртъёс сярысь иворез соку ик эмчиос доры вутто. Сарапулын «Кышкытэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя лэсьтэм сюресъёсты эскеризы. Мимала татын куинь иськеме выль асфальт шобрет вӧлдэмын вал. Эскерисьёслэн дунъетсы вылӥ ӧвӧл, шекъёс шараямын ик. Соосты подрядчик та нуналъёсты тупатоз. Сарапулысь Калинин ульчалэн ог люкетэз элькун бюджет счётын выльдӥське. Та сюрес карын улӥсьёс понна одӥгез валтӥсез, со трос улӥсьёсын кык микрорайонъёсты герӟа. Нош «Кышкытэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя татын мийым ужъёс мынӥзы. Федерал бюджет счётын куать урамъёсысь сюресъёслэн люкетъёссы выльдэмын вал. Ужъёс азьланьтэмын луозы туэ но. На 2020 год Сарапулу выделена субсидия из регионального бюджета. Мы не стали включать их в национальный проект «Безопасные и качественные автомобильные дороги». Выделяем субсидию в размере 80 миллионов рублей. Будет отремонтировано 5,5 километров автомобильных дорог. Та нуналъёсы йӧскалык ӵектосъя шаерысь сюресъёслэн 10 люкетъёсаз ужъёс кутскизы. Лэсьтӥськисьёс тыршо Ижкарысь вить урамъёсын но вить гурт ёросъёсын. Оглом туэ 20 иськемлэсь ятыр сюресъёс выль асфальтэн шобыртэмын луозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош Ижкарысь сюресъёс вылын разметка лэсьтыны кутскизы. Ужъёс уин мыно. Гожлэсь пасьталазэ, кузьдалазэ висъя техника лэсьтэ, адямилы солэсь ужзэ гинэ чаклано. Техника ик лыдъя буёллэсь кӧня кулэзэ но, отчы ватсаськись чилясь гранулаосты но. Соослы луыса разметка умойгес пеймытэн адӟиськоз. Нырысь ик суредамын луозы пешеход сюресъёс но автомашина дугдон гожъёс, бӧрысегес велосипедэн ветлон интыосты пусъёзы. Нош ужъёсты йылпумъяны чакламын 12-тӥ инвожоозь. Шарканын та вакытэ бадӟым лэсьтӥськон мынэ. Татын лулчеберетъя но шутэтсконъя центр бордын тыршо. Ӧсъёссэ со туэ 25-тӥ шуркынмонэ усьтыны кулэ. Лэсьтӥськисьёс ужан радлыклэсь бере ӧз кыле ке, куартолэзе-инвожое котырзэ чеберман борды басьтӥськозы. Культурно-досуговый центр Шарканын али уже в самом разгаре. Наружной инженерной сетьёс лэсьтӥсько. Собере, наверно, мон малпасько, даже май толэзе ик, ну, июне точно кутском ми благоустройство котырэ та объектын. Али ужъёс мыно, документация конкурсной дасяськом, оборудование приобрести карыны. Коньдон висъямын федеральной бюджетысь, собере софинансирование республиканской бюджетысь, со коньдонэн. Удмуртиын быдэс Россиын сямен ик призыв азьланьтӥське. Армие басьтон сярысь 1-тӥ оштолэзе киялэмын вал, но эпидюгдурен сэрен призыв беромиз. Али комиссиос шӧдскымон воштӥськонъёсын ке но ужало. Пиосты азьвыл аръёсы сямен комиссариатэ уг ӧтё. Призывникъёс сярысь ивор эмъян, дышетон юртъёсысь, кунпуш ужъёсъя министерствоысь ужкагазъёсъя люкало. Нырысетӥосыз призывникъёс сюрес вылэ потозы 20-тӥ куартолэзь бере, ивортӥзы ожгар комиссариатын. Сборной пунктъёсын соосты чыжы-выжыосынызы, эшъёсынызы пумиськыны уз лэзе. Ватсалом на, Удмуртиысь 1300 пиос туэ ожгар форма дӥсялозы. Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмонлы Удмуртиысь ветеранъёс коньдонэн тыриськонъёс басьтӥзы. Юрттэт Владимир Путинлэн пуктэтэзъя висъяськиз. Федерал коньдон вӧзы Удмуртия но уксёзэ ватсаз. 2000-лэсь ятыр адями быдэн 75 сюрс манет басьтӥз. Со Быдӟым оже пыриськемъёс, пал кылем кузпалъёссы, сӧсыръёс, концлагерьёсы сюремъёс. Быдэн 50 сюрс манет чакламын фронт мышкын тыршемъёслы. Сыӵеос али шаерамы тямыс но ӝыны сюрслэсь ятыр. Федерал юрттэт вӧзы ветеранъёс ватсаса улосвыл бюджетысь 4 сюрс, фронт мышкын ужамъёс 2 сюрс басьтӥзы. Вань тыриськонъёс пенсия кадь ик басьтӥсьёс доры вазьгес вуттэмын. Пыд вылысь погыртӥсь жадён, сием потон, бӧрысь кышкымыт ож нуналъёс. Уйвӧтын гинэ шудо пинал дыр. Туннэ но та тодэ ваёнъёс синкылизэс потто ветеранъёслэсь. Эгра каргуртын улӥсь Анна Кузьмовна Корепанова нырысь зенитчица, бӧрысь разведчица вал. Аръёс ортчо, нош тодэ ваён суредъёслэн буёлъёссы уг бездо, соос яратоно уж бордын но тебине. Эгра ёросысь Анна Корепановалэсь туж тросэзлэсь сямен со вакытэ егит дырзэ жалятэк лёгаса быдтӥз война. Нырысь сое эшъёсыныз ӵош Кекоранэ чугун сюрес лэсьтыны келязы, бӧрысь Ижысь аэродромез. Вить толэзь ӵоже дорез, анаез, рос-прос сиёнэз, мунчоез адӟытэк улӥзы. Не мунчо, не мыр, дӥсьёсмес, ӧжыт карьер вуын миськиськом но, майтал уг шеды вал. Маке со миськиськом, тыл дурын куасиськом, кышак озьы гинэ улӥм. Уйвӧт тыл дурын куасиськом дӥсьмес вал. Сэре ӧжыт куасьмынэз ке, уламы понӥськом, милям валез, ньылпулыз, мин подушка, ньылпулыз луэ вал. Сэре ми пегӟим кык кузя. Пегӟын уг лэзё вал, пегӟын одӥгез ӧллям но кутӥзы. Сэре тӥни кыктэтӥяз ваче гинэ ми кык кузя пегӟим но, озьы бертӥм ини. Дорысьтызы ик соосты военкоматэн лэзем адямиос шедьтӥзы, повестка сётӥзы. Анна Кузьмовналы соку гинэ 19 тырмиз. Анаез мунчо ыстӥз, сюрес вылэ нянь пыжиз. Вал-а соку солэн осконэз, нылыз берытскоз шуыса? Военкоматын люкам нылъёсты толэзь но ӝыны ӵоже зенитка сьӧбылыны дышетӥзы но фронтэ ыстӥзы. Анна Кузьмовналэн али ке но син азяз, пель сьӧраз фашист самолётъёслэн но бомба пуштылэм кышкемыт куараоссы. Со Мурманскын, со быдӟа город, одӥг корка но целозэ ни вал. Одӥг адямиен ном но пумиське. И огмылы-огмылы адрес сётӥськом ини, что кин ке кылиз ке, сообщить каро. А похороной лэсьтозы, сами воксё но тодӥське. А ма со, 19 арес пинал. Али 19 аресъёс мазэс валало. Вот ми но некытчы потам, тӥ озьы вал. Бӧрысь Анна Кузьмовна дышиз асьме но немец самолётъёсты куаразыя валаны. Война пумын соослэсь кышкамысь но дугдӥмы, вера песянай. Нош немецъёслэн тусбуйзы али но серемзэ поттытэ. Ныръёссы векчиесь, кузесь, карикатураын кадь, вера ветеран. Анна Кузьмовна дораз берытскиз 45-тӥ арын. Кузпалыныз ӵош куать пиналъёссэс будэтӥзы. Табере ини внукъёссы но правнукъёссы шумпотто. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Вормон нунал азьын поисковикъёс эшшо одӥг шедьтосэнызы шумпоттӥзы. Ивор герӟаськемын Шагзадзе Гареевен. Ожгарчи Можга ёросысь Пычас черкогуртын вордскемын. Быремын Ленинград улосын 15-тӥ шуркынмонэ 43-тӥ арын. Поисковикъёс ожгарчилэн медальонысьтыз асыныз гожтэм запискаез шедьтӥзы. Сое долг огазеяськонлэн ёзчиосыз Гареевлэн чыжы-выжыосызлы сётыны дась. Но поисковикъёслы ивор кулэ на эшшо 20 ожгарчиосъя. Соослэн нимъёссы тодмо, тунсыкъяськисьёслы долг огазеяськонэ вазиськоно. Вормон нуналлы сӥзьыса шаерамы тросэз ужрадъёс онлайн амалъя ортчозы. Но огъя мылкыд сётыны кулэ «Голоса Победы» акция. Со Ижкарын ортчоз но 10 часысен кутскоз. Та акция улсын куараез бадӟыматӥсь тӥрлык громкоговоритель пыр быдэс нунал ӵоже Быдӟым ожен герӟаськем кырӟанъёс чузъяськозы. Нош салют туэ уз луы, со мукет нуналэ выжтэмын. В прошлом году на набережной Пруда и центральной площади у нас посмотреть салют пришло порядка 15 тысяч человек. И мы просто не можем рисковать здоровьем этих людей. И напомню, что, как сказал президент, у нас обязательно будет возможность и посмотреть салют, и пройти парадом, и проучаствовать в Бессмертном полке, но всё это надо будет сделать немного позже, когда это позволит обстановка. Туэ нырысьсэ уно аръёс ӵоже милям телеканалмы Вормон нуналлы сӥзем иворъёсын адӟытон уз дася. Но ми ужалом онлайн амалъя, но 9-тӥ куартолэзен герӟаськем ужрадъёсты тӥ адӟыны быгатоды сайтысьтымы. Нош нимысьтыз Вормон нуналлы сӥзем эфирамы возьматом кылсярысь «Ктомы сюжетысь Эшелон 336» фильмез. Сое дасязы ӵош ужась эшъёсмы. Фильмын Самуил Певзнерлэн поляк но еврей нылпиосты утьыны быгатэмез но Каракулиноын нылпи юрт усьтэмез сярысь вераськем. Со сяна, эфирын но, сайтын но «Вунонтэм полк» акци радъямын луоз. Та дырлы ми доры 700 пала туспуктэмъёс вуизы. Озьы ик эфирын нылпиос пӧлын кырбур лыдӟонъя вожвылъяськонлэн финалэз ортчоз. Устооссэ быдэс элькунамы улӥсьёс кылозы. Аслэсьтыз кизилиосты усьтэ нылпиослы сӥзем ӵектос. «Ёрос кизили» проект улсын ар ӵоже пиналъёс эктыны, кырӟаны, кылбур лыдӟыны, крезьгуро инструментэн шудыны быгатэмзэс быдэс шаермылы возьматӥзы. Нош табере дыр вуиз йылпумъянъёс лэсьтыны. Нырысь покчи кизилиосты интернет пыр куаразэс сётыса дунъязы учкисьёс, нош зэмос вормисьёсты быръиз жюри. Владимир Катков, Надежда Уткина, Наталья Ушакова, «Айкай» театрысь артистъёс но мукет тодмо адямиос ар ӵоже дунъязы пиналъёслэсь быгатонлыкъёссэс. Вормисьёслэн нимъёссы тодмо луозы «Ёрос кизили» йылпумъян программаын. Кылем арын ми нылпиосты люкамы вал 1-тӥ инвожое бадӟым гала-концертэ. Отын соос выльысен ӝуатӥськизы, мылкыд басьтӥзы азинскыны. Шумпотыса, выльысь но пыриськизы на кудъёсыз. Соин ик туэ нош ик сыӵе сям-йылол лэсьтыны ми дӥськомы вал 1-тӥ инвожое, нош ик соосыз люканы бадӟым концертэ. Но таӵе югдур луэмен, табере вераны ум быгатӥське, ум тодӥське. Ну, концерт одно ик луоз, но ку со луоз, сое тодом берлогес. Талантъёс радасен пумиськылӥз Светлана Добрякова. Евгений Бекузинлы, тросэзлы со тодмо Чудья Жени нимын, дорын пукон режим туж аспӧртэм но тунсыко суредъёс кылдытыны луонлыкъёс усьтӥз. Чудья Женилэн удмурт нылъёсыз удмурт гуръя экто. Нош зэмзэ верано ке, суредасьлэн малпамезъя, соос кубыз шудэмъя уг позыръясько, соос удмурт рейв экто. Удмурт рейв со не любой жанр музыки пыртэ, а определённый. И вот как раз со музыкаез соос экто. Ну, со электронный музыка. То есть со электронный, сыӵе техномузыка в основном. Вот сое. Удмурт рейв — чапак сыӵе ним улын ик герӟамын та суредъёс. Чудья Жени соосты туспуктэмъёс вылысь быдэстэ. Озьыен, та нылъёс малпамын ӧвӧл, соос суредасьлэн тодмоосыз. Таиз, кылсярысь, Байтэрекысь Настя Куликова. Кемалась ини материал люкасько вал суреданы, ну, удмурт дӥськутэн нылъёсты. Просто озьы тупаз, что вал как раз дукес, вал отын съёмкаос, видеоарт лэсьтӥськом вал, и соку ик лэсьтӥ тоже фотографиосын. Озьы ик вӧё буёлъёсын дэра вылэ пуксизы Женялэн мукет эшъёсыз: Ксюша Ворончихина, Таня Тихонова, Аня Образцова. Нош Лиля Леонтьева тани-тани итӥськоз. Чакламъёсъя, сюжетын 10 пала суредъёс луозы. Соос ваньзы одӥг амалъя быдэстӥськозы. Тон мон нырысь фонзэ лэсьтӥсько, мон уг тодӥськы, кыӵе луоз фон, отын кӧня ке вот вань случайностез. И собере мон, ну, вот уже адямизэ вылаз лэсьтӥсько озьы, что ӵемысь, кызьы шуод, фонэз адями пыр тоже адӟиськыны быгатэ. Мон котьмар суредасько пӧртэм амалъёсты кутыса, шуэ Чудья Жени. Таосыз, кылсярысь, натюрмортъёс та толэзе Лудорвай музейын адӟытонэ поттэмын луыны кулэ вал. Но дуннеен кылдэм югдур сэрен ужрад ӧз пӧрмы. Но югдурлэн суредась понна умой палыз но вань. Дорын пукон вакытэ со мукет малпанъёссэ зэматэ. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом шутэтскон нуналъёс бере. Ӟеч луэ.